Udah beres penagihan si A, si B, si D, si A, kapan uangnya? Jadi si Raisan, Maaf Pak ya, bukan saya lancang ya Pak. Iya. Raisan udah. Raisan, Tuh, gimana Pak? Nggak panik Pak Lurah? Gimana ya? Uang PBB ya dari hasil penagihan kan udah diserahin, Pak. Selain sama siapa saya belum menerima. Sama siapa? Sama siapa? Ya, ya. Kalian mau tanya, Bang Mamat itu kawin kapan? Kawin. Ntar ya. Dia mah nggak bakal kawin, kerjanya cuma begitu, anak orang harus kasih makan batu. Ya, siapa tahu ntar kalau kawin sama Mine. Ah, Kan saudara. Duduk lu begitu aja kenapa lo? Mak, bajunya bagus wae. Eh. Iya wae. Pikiran lu jangan ngeres ya. Pakai baju segala, pakai pindah segala. Nanya baju segala. Gua tahu yang ada di otak lu Apa nih. sih? Kenapa? Saudara, eh. Kan saudara, Saudara. nggak apa-apa kan saudara deket-deket nggak apa-apa. Nah. Lagi kecil. Apa? Kan saudara sih nggak ini, nggak ada Eh. musuh-musuhannya. Jangan dewek begitu. Nyetrum lu. Apanya terima listrik? Kemarin Nina pernah nyanyi tuh. Iya, waktu Mine nyanyi di mana ya? Di mana tuh? Di luar kota. Luar kota. Iya, di Lampung. Lampung. Mm, Jauh dong Lampung. Lampung. Mina kan naik pesawat. Pesawat. Ya udah sekalian aja Mina cuci mata. Bah, nyuci mata pakai apa tuh? Pakai sabun. Pakai sabun. Ya tenang aja pakai sabun. Oh, Lampung naik pesawat. Mm-mm. Brr, waduh, mau tuh. Nanti deh kapan-kapan kita berdua ya Bang Mamat ya. Ayo. Lu apa-apa? Ada yang kayak mau kawin aja lu. Nina kalau nyanyi. Eh, Nina. Nggak apa-apa dong, Cing. Wah, orang ama misanan. Ya Min ya. Iya. Pisanan sih saudara, tapi begitunya gua nggak seneng ngeliatnya. Waktu Mina nyanyi tuh ada rasa gemeter nggak tuh waktu di panggung? Emangnya gemeter di kulkas apa Bang? Kulkas mah dingin. Ya kan gemeter juga. Gemeter ya. Waktu kan begitu manggung tuh naik BTM, naik. Eh, sana dulu. Terus gua nggak diandain ya sama lu ya ngomong nggak. Kan naik panggung. Makin dempet aja duduk di sana. Begitu naik panggung nih, kan megang mic tuh. Nggak gemeter tuh Min. Nggak gemeter. Kan nggak gemeter ada. Gemeter sih Bang, cuman ya udah biasa kan. Ah, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salam. Salam. Eh, Masuk ya. ayo masuk Pak. Kabar nih tuh, Mbak nih, Pak Lurah. Iya. Ini siapa nih? Kenakan kan. Duduk Pak Lurah. Makasih. Ntar ya, bikin air minum dulu. Mau ngomong apa gue ya? Lupa omongan yang dari depan. Oh, Pak. Biar aja, ini tujuan kita dong, Pak RT. Sampai sini mau ngapain? Eh, biasa, Pak. Iya, tapi kan urusannya urusan Kita ngomong siapa harusnya nih, Pak nih? harusnya mau Bu artinya. Airnya Pak. Oh iya, masih. Cuma RT aja nih Pak RT. Oh, cukup, itu repot. Beli makanan nih. Begini Bu Eti, kedatangan saya ini memang sesuai dengan tugas saya. Yang mana saya ini sedang memeriksa atau mengontrol di kampung-kampung ini yang belum membayar PBB. Oh iya. Tapi sih maksudnya kemarin apa gitu? Ya mungkin ini Bu Ati apakah belum bayar, apakah sudah bayar, apakah mungkin belum mengerti itu tujuan dari PBB itu apa? PBB, PBB, Perserikatan Bangsa-Bangsa. Is, bukan itu pajak bumi dan bangunan. Oh, yang bayar ini. Ah. Itu mah udah biar saya jande, biar saya miskin. Kalau soal itu saya udah lunasin semuanya. Saya nggak mau ada sangkutan apa-apa. Apalagi itu udah dihitung sama pemerintah. Kan kita takut, Pak. Nah makanya saya juga mengontrolnya begitu sebab di saya ini belum masuk sama sekali gitu. Belum masuk. Iya. Udah bayar. Bayar dua kali aja, Cing. Ini udah bayar, gua udah bayar. Nih, coba lu lihat ambil ke suratnya lo. Iya. Ambil Gi. Udah, Pak. Udah. Udah. Ya. Jadi ya, ini siapa nih? Udah saya bayar. Sekarang masih Udah bayar ya? Udah bayar. Kan sama ini kan ditagihin ke rumah-rumah Oh sini. iya betul. Saya nggak ngerti bayarnya kemana, katanya terus kata si Mali, biar deh saya tulungin bayarin. Oh bayarnya sama Mali? Oh, daripada ampun repot-repot kita bayar ke sono nggak ngerti. Oh. Sini kita sama saya. Gitu. Ya. Ponakan, oh, ini janda kembang. Minum. Oh, jadi ini keponakannya. Ponakan. Udah lama datangnya? Udah ya, belum begitu lama si janda kembang, RT. Ya, maklum baru kawin. Udah Baru tinggal kawin ini. sebulan ditinggal mati. Saya belum bisa bini. Boleh juga ya. Jangan, ngapain? Maksudnya gini makanya PRT ini nanyakan ini siapa gitu kan memang ini orang ini kan belum datang ke rumah PRT belum lapor. Iya, memang. Mama pengen pindah. Mas, pokoknya Pak RT nggak pindah sini. Pengen pindah sama orang di bawah di bawah. Gini tua. Yang minta Mali dibilang pokoknya tanggung jawab komandan. Urusan Pak RT, Pak Lurah kecil. Atur. Apa? Ini Pak nih, soal PBB. Udah. Jadi begini Pak. Jadi Mali nagih uang PBB. Nggak salah dah. Begitu nagih uang PBB udah berhasil diserahkan sama dia berdua. Ya salah, salah. Bodong, Ya Pak. Tompel. Ya Pak. Pak Bodong sama Tompel nagih. Lagi. Bodong sama Tompel. Iya. Nagih. Begitu nagih sudah hasil sebanyak 63.200. 632.000. Ya. 632.000. Iya. Ya, udah berhasil ini diserahkan sama Mali. Kok Mali nggak serahkan sama kita ya, Pak ya? Mali yang pegang. Sama Bapak? Belum. Tuh. Mana lo? Ya, saya bilang saya yang serahkan sama Pak Lurah atau sama Pak RT. Gue yang tanggung jawab kan gue komandan lo. Bilang. Makanya kan yang harus ditugaskan Pak Bodong sama Tompel. Iya Pak. Ini mengapa dikasih dia? Ya karena dia komandan saya Pak. Biar kemudian tapi kan tugas kita masing-masing. Tapi dia paksa, nanti gue yang serahin, gue yang natonin. Dia bilang begitu Pak. Tapi yang nyatanya hasil. Hasil Pak. Tuh udah 632.000. Itu belum semua, itu belum targetnya enggak sekian itu. Belum, ini baru berapa persen ini, Pak? Belum semua Pak Lurah. Ada yang bilang nanti besok habis gajian gitu. Ada yang bilang, Oh, ya, ini omong lu seret banget Nur. Bapaknya Jadi di desa ini lagi peceklik Pak. Kalau sudah panen, saya rasa selesai penagihan ini Pak. Tapi kalau nyatanya begini, biarpun dapatnya udah berapa persen itu belum sampai ke saya, sama aja nggak dapat nol semua. Itu tunggu semali aja nanti Pak. Ini Pak Bodong bilangnya ke udah kasih Mali aja, kasih Mali. Gitu. Ngaku dong. Kasih Mali kapan sih? Kan gue bertahanin. Kemarin katanya ini kan bukan tanggung jawab mantu gue ini. Gitu. Ya mantu tinggal mantu, sebab urusan kerja bukan cuma si mantu. Oh, siapa? Si Cin tugas. Ya. Oh, udah nyampe. Nih. Maaf, saya mau instruksikan dulu. Mertua. Ketua, Pak Budong, dan Nur. Bagaimana selama saya perintahkan untuk menjalankan tugas, terutama mengenai soal uang PBB? Bagaimana? Ya mengenai soal PBB kan sudah beres. Penagihan baru separuh harga. Nah, berarti sudah beres, Pak. Iya sudah. Nah, sekarang disetor uangnya. Kan di, Jadi jelasin Nur gimana, Nur? Kan kemarin Maksudnya bilang sama Pak Lurah dan Pak RT supaya ada berapa jumlahnya, hah? Supaya ketahuan ini, ya? Ini mari mau masalah. Iya kan penyetoran ini. Waduh, dasar lu mau makan pala. Menjol, ya, udah. Jadi emang Hansip ini masih bodoh, Pak. Selalunya ditanya gugup, tidak pernah menjawab yang serius. Makanya saya kurang begitu percaya. Udah, pergi sana. Nanti saya tanggung jawab. Dulu, jangan. Dong, Ya. dong. Ya Pak. Bel, ya dikemanakan uang PBB tersebut? udah saya Jadi yang namanya si Saunan udah ditagih, Bel. udah. Udah beres penagihan si A, si B, si D, si Waru, kapan uangnya? Jadi si Raisan, Maaf Pak ya, bukan saya lancang ya Pak. Iya. Raisan udah. Raisan. Tuh, bagaimana Pak? Nggak panik Pak Lurah? Dimanain? Uang PBB ya dari hasil penagihan kan udah diserahin Pak. Selain sama siapa saya belum menerima. Sama siapa? Sama siapa? Sama siapa? Sama Mali Pak. Mali. Mali. Uang PBB. PBB Banyak 632. 32.000. Betul Pak. Bagaimana Le? Iya Pak, saya yang Pak. Apa ya Pak? Bukan lancang Pak. Iya, ini kalau salah begini. Dia tanggung jawab. Kalau tangan lama amat dirinya Pak Lurah. Saking lu dekat Pelura, bukan dekat Pelura, bejat gua kejar. Aduh. Makanya Mali lu kudu mendengar pegang duit. Oh, jadi ke sana pindah lagi. Iya Pak. Nangis ada yang nyetrum begitu. Tanya Pak RT. Uang itu memang dia yang terima digunakan untuk apa? Pak Lurah tolongin saya. Iya. Bapak ini dulu Pak. Pokoknya tanya Jangan Pak Lurah. dikemanakan, saya tunggu di dalam. Pak Lurah, emak saya udah mati, bapak saya udah mati. Biar udah mati, bapak udah mati, mau kenapa? Jangan diapa-apain saya, Pak. Ini terserah Pak RT nanti di sidangnya bagaimana. Ayo, ditanya. Jawab yang betul. Bapak. Kamu jawab. Ulang-ulangnya aja bu. Oke, kalau saran saya sih yang bagus mendingan rendam di kolam aja Pak RT. Emak gue kali rame. Ya. Bagaimana pertimbangan Pak RT ini mantu saya? Tenang. Tuh, kemarin Tenang. lu tanggung Ini jawab. begini, Pak Bodong. Ya Pak. Perkataan itu kita harus nyatakan. Siapa yang menyalahgunakan uang PBB,